Ini caranya nguapin anak bayi biar hilang flu. Di air yang mendidih sampai uapnya habis. Iya. Minyak kayu putih. Iya. Apa sih campurannya? Minyak kayu putih. Jadi buat ibu-ibu jangan langsung dikasih obat kalau anaknya flu, cukup diuapin aja kayak gini di ruangan tertutup, lebih bagus sampai uapnya habis. Bisa dilakukan pagi hari sebelum mandi atau sore hari sebelum mandi. Oke, semoga bermanfaat.